Mae Verona yn berson gweithgar ofnadwy, mae wrth ei bodd yn chwilio a darganfod gwybodaeth newydd a fydd o fydd i'r plant yn y cylch meithrin. Mae'n cynnig profiadau diddorol a mae'n dda efo'i staff hefyd. Mae'n amyneddgar iawn efo'r staff. Roeddwn wedi mwynhau bron pob agwedd o'r cwrs. Y dysgu, rwy'n meddwl, yr ymchwilio a'r ffaith ei fod yn gwrs mor eang ac ymrywiol. Llawer mwy manwl na roeddwn wedi dysgu o'r blaen. Yr argraff fwyaf nath i arna i oedd y ffaith bod i eisiau gwneud y lefel 5 yn y lle cyntaf. Oedd hi'n ymroddgar a ddi wrth ei bodd wedyn yn ei gwaith ymchwil a darganfod mwy a wedyn a ddech chi'n gweld wedyn y gwybodaeth yn cael ei drosglwyddo i fewn i'r cylch meithrin i lleoliad gwaith. Mae diddordeb gen i yn ei gwaith. Rwy'n meddwl bod wedi magu mwy o hyder i wneud y swydd, defnyddio technegau yn y gwaith bob dydd, jyst deallusrwydd o datblygiad plentyn, ar y sylwi mwy ar y plentyn a meddwl ddyfnach. Dwi wir yn credu bod Verona yn heiddi'r clod. Dwi'n prawd iawn ohoni a pob lwc iddi ar gyfer y dyfodol. Mae Mair yn berson brwdfrydig iawn, mae'n hoff iawn o'i swydd ac yn yngherddol iawn am yr hyn mae'n gallu gwneud i gwella y bywydau plant ifanc. Dwi wedi mwynhau llawer o elfennau o'r cwrs Arwain yn Rheoli yn lefel 5. Yr siawns i mynychu'r ymrywiaeth o weithdai, yr siawns i ddatblygu fy hun ac cael y cefndir a dealltwriaeth i fod yn rheolwr gorau bosib ar gyfer yr tîm, y staff a plant yn y lleoliad. Yr argraff ges i fy Mair bod hi'n hoff iawn o ddysgu a deall beth isio i wella beth mae'n gallu cynnig i'r plant bach yma. Yr egwyddau sydd wedi datblygu yn ystod y flwyddyn yw fy dealltwriaeth i yn ôl gwrando'r llais y plentyn, rhoi y plentyn yn ganolog ac hefyd sicrhau bod dwi'n gwrando ar y staff fel unigolion. Dwi'n meddwl bod hi'n mwynhau gweld y staff yn datblygu a gweld eu hyder nhw'n codi o fewn beth mae hi i gweledigaeth hi. Elfen arall sydd wedi datblygu yw fy Nghymraeg yn ysgrifenedig. Mae hwnnw hefyd yn bersonol ac yn broffesiynol wedi bod yn beth da. Dwi wir yn credu bod Mair yn heiddi ar clod o Arweinydd Ysbrydoledig a dwi'n prawd iawn ohoni a pob lwc iddi ar gyfer y dyfodol. Yr argraff fwyaf ges i efo Catrin oedd y ffaith chwarae teg iddi, oedd hi wedi dechrau'r cwrs yma yn ei 50au. Mae'n andros beth mowr, dydy, mae'n gwrs mowr, mae'n drwm hefyd. Oedd hi eisiau dysgu, oedd hi'n barod i ddysgu. Beth ydw i wedi mwynhau am y cwrs yw'r ffaith bod fi wedi gorfod gwneud y lefel 4 yn gyntaf cyn camu ymlaen i'r lefel 5. Oedd beth o'n i wedi ddysgu yn lefel 4 yn galluogi fi i gael y weledigaeth yma o beth o'n i moyn gwneud. Gwell dealltwriaeth o gofal plant, yr feithrinfa yn gyffredinol a hefyd sut o'n i'n ymdrin ar staff o fewn y feithrinfa. Y peth sy'n arbennig am waith Catrin oedd y ffaith bod hi eisiau bod ar y blaen, ar gad o ran y newidiadau a ddi'n awyddus wedyn i ddeall ac i mabwysiadu'r newidiadau newydd yma yn y feithrinfa a hefyd bod y staff yn ymwybodol y newidiadau. Yr agwedd fwyaf sydd wedi datblygu gyda fi yw y ffordd rwy'n delio gyda'r staff. Mae Catrin yn mwynhau gweld i staff yn datblygu i sgiliau nhw o fewn i rôl nhw. Adeiladu tîm cryf positif yw'r agwedd fwyaf gwerthfawr i fi. Dwi wir yn credu bod Catrin yn heiddi'r clod o fod yn reolwr ysbrydoledig. Ar cychwyn y cwrs, un nod oedd gen Firain oedd sicrhau bod hi yn dod yn mwy hyderus yn gweithio efo staff ac hefyd efo pobl proffesiynol eraill yn y maes. Dwi'n teimlo bod fi wedi datblygu mwy o hyder yn fy rôl ers dechrau. O'n i wedi bod yn arweinydd ers blwyddyn, dwi'n meddwl, cyn i fi ddechrau'r cwrs, so mae'r cwrs definitely wedi helpu fi datblygu mwy o hyder. Dwi wedi gweld hi yn tyfu yn hyder ac wrth i weithredu efo pobl eraill a bod yn mwy cadarn yn i'w y ffordd mae'n gweithredu hefyd. Be nes i fwynhau fwy am y cwrs oedd y prosiect mawr nes i wneud ar ddiwedd, prosiect ysgol goedwig. Nes i gael pobl profiadol i ddod i wneud sesiynau ysgol goedwig ar y plant. Doeddwn ni'n wneud tan go iawn tu allan, coginio am Saesneg,
cael siocled poeth, so ie, y plant yn really mwynhau pethau fel yna. Gen i lot o syniadau ffres, mae'n gyson yn mynd ar y fforddiant felly, mae gen i gefnogaeth gwych gen y tîm staff ac hefyd gen y pwyllgor a'r person cyfrifol hefyd. A sicrhau bod nhw'n gwneud ymarfer plentyn ganolog. Mae'n sicr o hynna, wrth edrych o gwmpas y lleoliad yma, mae'n gwneud gwaith gwych na fi gamol i. Ac yn fy marn i, mae Mirain wir yn heiddi'r clod o'r wobr yma. Mae Sioned yn berson y gweithgar, hwyliog, ac oedd ei ymroddiad i'r cwrs yn arbennig. Dwi wedi mwynhau bod fi wedi gallu cael y siawns i gwblhau o drwy gyfer y Gymraeg, rili, diolch i'r mudiad ag i'r urdd. A wedyn o'n i'n mwynhau bod fi'n gallu cael creu gwahanol ddogfenna i helpu supportio y staff yn y gweithle, felly mae hynny wedi bod yn help bydd mawr i mi lle yn fannu. Oedd hi'n cymryd popeth ac oedd hi'n cyfrannu yn dda iawn hefyd i'r gweithdai oeddwn ni'n cynnal. Yn amlwg yn ymwybodol iawn o'r maes gofal plant. O'n i'n helpu bod fi'n gallu cael gwybodaeth y Llywodraeth ac un AGC, beth oedd yn gyfredol i ni yn y gweithle ac o'n i'n gallu pasio hynny ymlaen wedyn i staff i gadw'r gwaith i safon uchaf fedrwn ni rili. Gymaint oedd hi yn mwynhau i gwaith yn y lleoliad ac yn mwynhau dysgu hefyd. Ac sut oedd hi'n gweld y dysgu yna yn berthnasol i'r gwaith oedd hi'n wneud yn y feithrinfa. Pen oeddwn ni'n trafod gwahanol bethau yn y gweithdai, oedd hi'n gallu rhoi esiample o sut oedd hi'n gweithredu a felly. A swn i'n licio mynd i pob llwyddiant a hapusrwydd yn y dyfodol hefyd. Mae Myfanwy yn berson gydwybodol iawn. Mae'n hoff iawn o'i swydd, wrth i bodd yn ei swydd. A mae'n braf gweld hi'n datblygu o ran ei hyder hi. Mae'n hoff iawn o gweld y plant wedyn yn setlo a datblygu yn y lleoliad gwaith. Be dwi wedi mwynhau fwyaf yw ymchwilio i damcamweithwyr. Naeth e agor fy llygaid yn fawr iawn. Roedd yn diddorol ac roedd yn helpu fi sylweddoli faint o theori rydyn ni'n defnyddio yn ein ymarfer pob dydd. Beth bynnag oeddech chi'n rhoi i Myfanwy wneud, oedd Myfanwy yn wneud o'n arbennig o dda. A safon i gwaith i. Mae'r ymchwil mae wedi wneud, ac mae'n fel bod hi'n mwynhau wneud y gwaith i ddigwyr. Rwy wedi datblygu fy hyder yn fawr iawn dros y flwyddyn diwethaf. O ganlyniad, mae wedi helpu fi arwain tîm a gwella ymarfer yn y lleoliad. Yn diweddar, rydyn ni wedi ennill cylch meithrin y De-Dwyrain yn gwobrau mudiad meithrin sy'n dangos y cynnydd rydw i wedi wneud dros y flwyddyn diwethaf. Mae'n mwynhau gweld i staff yn datblygu, a'r plant yn datblygu, a'r ffaith bod hi'n datblygu'r Gymraeg yn cylch meithrin y Gyrnos. A dwi wir yn credu bod Myfanwy yn heiddi clod o fod yn arweinydd ysbrydoledig a dwi'n prowd iawn ohoni.